Yeah, all right, see it yah now. Start over again, it's a different one this, yuh see mi? Starting and yuh done know. It's the real prison life. This is how we living in a prison, yuh see mi? Yeah, the great Bobby Nye, alongside Chop Chop, the great Gainer Chops, Tatty. And come back round par, mi nuh know par name still, but Minot. And see the God yah himself. Oh, dem seh Jesus dead, but him still alive. A different thing, yuh see mi? So, yuh done know, this is how we living in prison. Real gangster life, the real Mobile, real Granville gangster dem that, yuh see mi? Green Pant, Flanker, Spartan, Chop Chop. We don't know where Chop Chop come from a Mobile, but yuh done know. All right, see great Indiana now. But Indiana waan stand up inna the light, mek we see him good, so we still a video him, so. Him a move like a Taliban. A block up him face. Bumboclaat, the original Amazing Grace. Bumboclaat. Watch the man, the man. The real man, yeah. A way this man, yuh see mi? Real prison life, man. See the whole section yah now. So we a catch a section, yuh see mi? Yeah. Catch some more style and go now. All right. Yuh see, true inna prison we deh. We just paste up some girl pon the wall. We go and look pon, yuh see mi? So when we go out a road, yuh know seh a same way girl dem a go nuff inna we catalog. Yuh see mi? So, going down and boom, man, can't pass the real Lunar. Real money murder. Gangster, American gangster this. Yeah, for real. And thing, yuh see mi? See the great Slicer, yeah? Yes. Yeah, man, yuh see mi, the great Slicer. Bumboclaat, see the big man himself, man. This the real boss. Big man, boss himself. Yeah, Western Kingston, that's this. Yeah, no joke about it. Yuh see mi, the real big man himself and the one Mac 10. Yeah. Yeah, man, this a Box Down Kartel. Yuh see, we haffi go back pon the real big man again, Box himself. The man yah the real bloodclaat big man, yuh see mi? So yuh done know, a so we a do it and a so we a live inna prison, yuh see mi? Haffi just go and live and go and fight it still, so yuh done know. We nah give up. We haffi stay strong. See mi, all right? Coming down to some more gangster. Yeah, the real Shot Foot. This is the gully youth from Mobay, the gully gangster. Yuh see mi? Yeah. See the one Flasher? Yeah, him same one. Mi nuh know which part a Mobay him come from still. And the little Indian, or Russia Killer Flash. See the little Indian, him a hide from it still, but he still catch a small part a him. God again, yeah. Oh, dem seh God dead. Bumboclaat. God come everywhere dem deh. A lie dem a tell pon God. God cyaan dead. See mi? Gully man again. One more gully God again. Yeah, for real, man. Yuh see mi? See it? It's a original baked bean and turkey neck we a cook. Jamaican oxtail we call it. Popularly known as turkey neck. Yeah. See it, yeah? Yeah, man. All about the prison, man. Come back to the great Tattoo again. Bumboclaat. The world boss! Bumboclaat. See the man, yeah, man. The real world boss, this. Himself. Yeah, man. Great Mac 11. See mi? Come back to the Sparta Dan and Chop Chop again. See the big man a pass yah again. Haffi find him. Find the big man. Find the big man. The big man a cut. But we find him again. Yeah, come back again to the great Mister Kwa. Yeah? Sparta link, yeah, it pass 3 minutes in, so I hit this now. We a go cut it. Yes. So, this is real prison life. Yeah, man. Bless.